K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li Jesus kixye ajwi' reheb' jun li jaljookil ru aatin: Ma truuq tab'i' junaq mutz' chi xb'eresinkil junaq rech mutz'il? Ma ink'a' tab'i' te't'ane'q xkab'ichaleb' sa' jul? Li toj yo chi tzolok moko naxq'ax ta xwankil laj tzolol re. Chixjunileb' li tzolb'ileb' chi us kama'aqeb' laj tzolol reheb'. K'a'ut naq nakawil li mul li wank sa' ru laawas aawiitz'in ut ink'a' nakak'e reetal li tz'amb'a wank sa' laawu laa'at? Chanru tatruuq xyeeb'al re laawas aawiitz'in: «At was wiitz'in, kanab'in risinkil li mul sa' laawu», ut ink'a' nakak'e reetal li tz'amb'a wank sa' laawu? At aj ka'pak'al u, isi wan li tz'amb'a sa' laawu, chi jo'kan tat-iloq chi us ut tatruuq risinkil li mul sa' ru laawas aawiitz'in. Raatin li Qaawa'. You.